Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja mongolbar, 15 tarík Októbor 2019. Aijjar hóbor óilde, Bormar bútore larái fásad zulúm ókkol soledde ére meçir mazé buágra de maáimbúñ ókkol hone buágrar hoi sual tuli, ze maáimbúñ ókkolor zoriya decóitta ókkol luksán ódde asé. 4 tarík Ogost 2019 cúru gorí Bormar bútore Ceng State-or Cóumai cóoror elakat mazé maáimbúñ ókkol fúçiyóre moijjé de endilla 20 zonor uore yar 2 macór bútore moijjé de eke eke asé buli RFA ttú hoiyé de asé. Ar 13 tarík Októbor 2019 Ceng State-or uttore Nenseng cóoror elakat mazé maáimbúñ fúçi tuór tin zone zohóm faiyé de asé buli Cóumai Mru cóoror Tingmong Tinge BBC t hoiyé de yó asé. Ar Bormar bútore hátiyar dóriya bagir dhái ókkol Bormar zalem militari loi larái fásad zulúm ókkol zari rakár zoriya militarir hókumotor torfóttuno larái fásad zulúm ókkol gorí zadde asé, ziyáne cántir karwai NCA r uore luksán foóñsar hoi Bormar zalem militariye 2020-r bútholla decóitta ókkolore militari ókkole zulúm gorédde óileyo hóbor ókkolot hosúrittún hári lalsidi hoódde asé. Ar Mandalay State-ottún aiyédde Mrauk cóoror elakat bas garíre tiyagrai bas garit mazé accíl de 31 zonore Mog bagi AA dháir torfóttun bon gorí nigiyó goi de asé, zere 19 zon oinni foóiyar dhái buli hókumotor torfóttun cuaris gorí ar ancto zon Asia World kompanir estaf ókkol buliyó hoiyé de asé. Mogor AA dháir hoibór zimmadar Kain Tukkaiye oinni foóiyar dhái óileyo oinni foóiyar dhái ókkol óite, militarir dhái ókkol óite, fulicor dhái endilla ziyólor fulic ókkol miliyóre miting goijjé de hóbor faiyé buli, ze mitingot mazé Mog bagi AA re nosto nabud goríbolla mocuwara ókkol goijjé de asé, entún añí ekka fot zaibolla karwai gorédde asé. Arkanor bútore elaka sáf gorá hoiyóre Bormar zalem militarittún gorí zadde endilla AA r torfóttuno ek ek elaka ókkolot zimma asé de emozin obiccác lagedde ítarare bon gorí sáik gorí zaibo buli sáik gorédde ére ki goríbo de yían ar wafes ei dibo de yían ehón hoibór wokto no hoi VOA t mazé juab diyé de yó asé. Bormar militarir hókumotor torfóttu Win Zaw Oo ye bena hosúri bon gorí nigiyé goi buli Nemiye Cingling gorér elaka sáf gorá larái fásad ókkol asé de íin loi tará loiyóre honó baza nái buli juab diyé de yó asé. Arkanot óite, Ceng State-ot óite, ar oinno zaga ókkolot Bormar hókumotor uldha, militarir hókumotor uldha hátiyar dóijje de bagir dhái ókkol loi ek ek larái fásad zulúm ókkol soledde endilla 2020-r bútholla Bormar militarir hókumote aij foijjonto NCA r karwai gorér hoi nizor hosúrittún basibór karwai loi ar hátiyar dóriya bagir dhái ókkolor uore elzam lagai hóbor ókkolot hoódde asé. 14 tarík Októbor 2019 duniyair uore asé de rifuzi ókkol ar IDP dukkíta ókkolore sóoli zaibolla Protection in Danger hoi project asé de sóoli za foredde ére musibotot ói aiyédde ítarar hálotore Insecurity Insight edde UK Aid-or torfóttu mili tasrat gorí statement loi 104 fisthá nelai diyé de asé, zere Rohingya rifuzi ókkolor hálot 1 macór riport hísafe Septemboror riportore leikké de ére 2 tarík Septembor 2019 cúru gorí Bangladecór Koksbazar elakar Rohingya rifuzi kemp ókkolot asé de Rohingya ókkolore sim ókkol besa kina gorá bon goríbolla óite mobail ókkol, telifón ókkol estemal gorédde ítarar networkor bol homai di zoldi zorurot lage de insani modot ókkol foóñsaite muckilot foijjé de yían rifuzi ókkolore sóoli za foredde ére aró musibotot boni aiyér buli Al Jazeera hóborore sóic banai leikké de asé. Ar 27 tarík Septembor 2019 Bangladecót asé de Koksbazar elakar Rohingya rifuzi ókkolore muúmikká sóoli zaite kemp ókkolot siyólor girá ókkol diyóre sóolibór zorurot hoi Bangladecór hókumotor torfóttu mocuwara goijjé de asé. Boni aiccé de Rohingya ókkol decór bútore yó kúla hala azadir sáñte lorasora gorí nofaré, rifuzir zindigit ó kúla hala azadir sáñte lorasora gorédde yían bon óibo buli ar ziyánot mazé emarjensi modot ókkol foóñsaite muckilot aibó hoi HRW, Human Rights Watch, The Japan Times, 2019or Joint Response Plans, JRP, ek ek dhái ókkolóttun Rohingya refugee ókkolór janor hefazotor zorurot aró musibot ókkol ói ait fare hoi húciyari di leikké dé yíanoré statementor sáñte nelai diyé dé asé. 14 tarík Októbor 2019or Bangladecor Rohingya refugee camp Kutufalong Lambasiya Block Cr tákoiya Moloi Inus bin Muhammad Ali 27 bosóroré Moloi Faisal bin Nozir Husene personal ducmoni hásil gorí kotol gorí jane fúrai félaiyé dé asé buli ziyán murder case hísafe Ukiya Police Stationot caseor file loi asami lot faiyé dé Muhammad Faisaloré saik gorédde asé buli Abul Monsur Ukiyar OCr torfóttu New Age BD hóborot hoiyé dé asé. 13 tarík Októbor 2019ot Moloi Inus bin Muhammad Ali boc 27 bosóre maiyafuar boro górot mazé biya goijjé maiyafua zibáre Moloi Faisal bin Nozir Husene saitó dé emozin tar foddin binna góror family kessú barmikká dhatha maribólla edde hame giyé dé e thaimot Moloi Faisal loi át asé dé ítara hozzon loi zaiyóre Moloi Inusoré jane fúrai félaiyé zogorái diyé buli farar maincé kúlasa boyan diyé dé yíanoré Arkan Timesor torfóttu sira gorí tuillé diyó asé. Moloi Inusoré zogorái di jane fúrai félaiyé dé yíanot cekayet ókkol neeli aiyédde ére ehón moloi sáb ói ekzonoré ekzone kotol gorá cekayot, Rohingya kemor bútore maramari haçahaçi hoi cekayot, Rohingya koumor uore ducmoni hásil gorídde oinno koum ókkol ar hóbor lekoiya kessúye hóraf manúic ókkol kemor bútore asé hoi asanor sáñte elzam lagadde cekayot, asóra tokiyot loiyé dé Rohingya ókkol refugee ói aijja Bangladecor zobinor uore maramari haçahaçi gorér hoi Bangladecor decóitta ókkolor nozoriya hóraf ói aiccé dé. E thaimot mazé ekzonor goltir zoriya fúra koumor uore bodnai óde hálot boni ai Bangladecor Rohingya refugee kemor bútore crossfire loi ar endilla WY ókkol goróiya hoi jane fúrai zargói dé ére bútore kessú gom manúic asé hoi tarár family ókkolóttun report loi Al Jazeera hóborottún 13 tarík Októbor 2019ot nelai dibar fúañti fúañti Rohingya ekzonoré ekzone jane fúrai félai félaiyé dé hosúri ekkánor zoriya nozoriya ókkol foijjonto bodoli giyói dé asé buli Bangladecor Rohingya refugee kemottún Arkan Times correspondence hálot ókkol zanaiyé dé asé. Arkanot Mog bagi AA edde Bormar zalem military larái fozzat zulum ókkol soledde ére Bormar zalem military thémodor torfóttun decóitta ókkolóre bena hosúri bon gorí niza óite decóitta ókkolór thiañ foicá cúna sáñdi ókkol lut gorá, gór ókkol furai diya iín zalem military torfóttu gorédde buli 27 bosóror uore militaryr hókumotor hamot Kamara 202ot mazé zimmadari goijjíl dé Aung Naing AAr hañsé célenthar ói baade interview sáñte video loi có nelai diyé dé asé. Bormar zalem military ókkol Arkanor bútore ek ek farattú ek ek fara ókkolót zadde ére bútore nize baziyó nizor báiyor loiyóre fara ekkánot mazé dolo óiyer ar militaryye AA dhail loiyóre dolo óiye hoi elzam lagai zulum goijjíl, sual maijjíl dé entu fozzat uri buzíre guli mari neeli giyói buli interview mazé hoiyé dé asé. Aró military ókkol AAr bagi dhái ókkol aiccé hoi fara ókkolór bútore góli fara ókkolót mazé háli óigiyói dé ére duan ókkolóre lut gorá, gór ókkol bon asé dé iínoré báñgiyóre góliyóre feti ókkol óite asmani ókkolór bútottun thiañ foicá cúna sáñdi ókkol lut gorá ókkol asé buli nize baze ricu diyé. Aró larái fozzat zulum ókkol soledde zaga ókkolót Mog ókkolóre koum forók gorí galali gorá óite kessú fara ókkolót góli baiccót rasta dahái doiya hoi taráre muntu di dhál hísafe estemal gorí saik gorí zadde eriyó fara ókkolór bútore zulum ókkol goijjé dé asé buliyó ricu diyé. Genocide zulum goríya Bormar zalem hókumote dec bidece genocide zulumor report ókkol sáf sábut ókkol nelaiyé dé e thaimot Bormar hókumotor torfóttu inkar goríleyó Bormar militarir bútore ham goijjíl dé ekzone AA t aiyóre nize baze zulúm goijjíl dé ítarar fúañti accíl dé hálotore hoileyó militarir hókumotor torfóttu Bumuji Win Zaw Oo ye endilla nái bóli targínte nize militarir hamottún neeli giyói bóli koum forók gorí taallukat gorá zulúm gorá ókkol nái bóli RFA r intarviut hoiyé dé asé. Ar endilla gorí AA t mazé selenthar óiye dé Aung Naing e militarir hókumotor ijjot zagói fán karuwai gorí koum forók dórmo forókor fozzatore militarir uore elzam lagar hoi RFA t mazé juab diyé dé yó asé. RFA r hóboror uore Arkanot mazé larái fozzat zulúm ókkol soledde hálot ókkol ore Rohingyar uore soillíl dé jenosaid zulúm loi hóbor ókkol lekóiye lekédde endilla AA ttún tuillé dé intarviur vidiyo íbar mazé Bormis sabthaitel diyóre jenosaid zulúm goróiya Bormar hókumotor sábut hísafe ICC r sábut ekkán toiyar óiye bóli kessú hóbor ókkol mozin zana giyé. Arkan Times Daily News ore sabskraib gorí, laik gorí, ceyar gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán saport gorát asé dé fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya.